Nijini no kaham tang hamyang tang nijini no go hai tai kon jaga soki mangla langma o kem na hamya khanya chaka waisha wan sugui na di tini nang je na hamya khanya ni na yo salsa aban slai pano tai ba hamyang ni manu nini kopal o kong no muito narak di kaham lamu o busuk ko bang phia hamya lamu o baya ko bang rang bai gori pai mano phia zoraya rang bai thui pai mano phia langmaya rang bai nai thok borok pai mano phia kaham bwkhani hamjang mania jotono joli nani kogia bono no joli di jeni ni joli mano buji nai kamnani mungsano lajina kerei je kamano semano bo hamjang mano bo semano kebono no kaham ungna bagei mungsasak saka hingke nang laji uita thangdi saja nang kaham ngai phunung di apro nini hamya no kebo buji mangla kaham mano smini phunung nangu rang pusanayo halo tai rang pusanai hamjakma abo kon dino langma tongsak tongya a halo srapsani bagasi je halo keboni kokbai bai thango abo kon dino halo gya abo hamjakma phunung thang haika babaya je kon halo karak nani bagai nangkongma khe puitu o puitu kereke a halo srapsani bagasi phia puitu tongkhe langma tongsangni bagai tongmungno kebono kubike hamjakke bini lai thangjakongno muito takhadi mangkheni ni hamjangma bai bini lai thangjakongno bo bogidiri kono samung kahamni bagai tatal kok samani abo sayaya ya kahamna bagasi borok rok okani bagai siring tongo jepro bini sanani kok kerei apro siring tai jepro bini kobangma kok sanani tongo ya sawiman ya mongkol sungjani bebang nugui manu ya makolo mungsasak hapke abo nugui mania thik abo hanyu borok rok bunji saya khe bebang nugo ya sakni saya no khe nugula joli mana kom khanya ni serengdi tamokhe o joli ma banyo kobangma kaham halo lai thango kebono joli kotoma bai keboni bwkhawo busuk hake kophawi tongmano joli ma mungsa kaham khaya bahabya simis khayo langmo kebono mamani lokno omungno tebo kahamana ni khakai tongkhe phalsa nunungnai langmo joton sainang mani kebono komai thanai langmo kaisa kothonga sengani asukha tekto hingke paithak simani phia jeforo tongthongno sengjani thango aphoro no nai nemani ni polong kali pai thango obono langma jotono no puitu khaimani jengjal ya kebono puitu khayang mani taibo jengjal o sangsaro borok bidonani belanyo puitu tai belanyo wana mami sikcha je sekpano soba sok khaidi borok rok pogi thanai phia mungsa sak saya khai hamya khai rekangke abo langma tongsangno puitu tongnai obono sangsani raida jora nangya saya khainani phia jora nango asaya no sarnani abono wansugui samung khaidi tayata engtheng hamya borok kebno kaham wansugya borok joto borok no borok hai wansugo abono abo hai borok rong thani haksali tongnani saitokdi au kha khayu belanya norok srung mangkana tongno norok srung mangkha no comment khaisadi like khairedi please bwkha banyo support khaijagya no tebo share khairedi video no like ka siri kanang thani